Tapi bila pemahaman kita dinaik taraf dengan mengatakan itulah maksud Allah Subhanahu wa taala, kita tak punya otoriti untuk berbuat begitu. Jangan sekali-kali kita sebagai hamba Allah punya sifat putus asa. Apapun yang dilalui dalam kita punya kehidupan. Wallahu ta'ala alam. Walihada dalam hidup ini perlu ada dua. Yang pertama rasa takut, yang kedua rasa berharap. Ini dua sayap dalam hidup untuk keseimbangan. Qala abashartumuni ala an massani al-kibaru fabima tubashshirun. Kata Nabi Ibrahim mengatakan kepada malaikat, kamu berikan kabar gembira kepada aku sementara aku sudah tua. Kabar gembira apa yang kamu beritahukan kepada aku? Katanya, qalu basyarnaka bil haqqi fala takun minal qanitin. Kami memberikan kepada kamu kabar gembira wahai Ibrahim dengan kebenaran yang aku sampaikan tadi. Kalau kamu akan mendapatkan zuriyah itu perkara yang benar. Kamu jangan menjadi orang yang putus asa. Dijawab oleh Nabi Ibrahim, saya bukan putus asa. Dengan mengatakan wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun. Orang yang putus asa dengan rahmat Tuhannya orang yang sesat. Nak bagi tahu saya bukan putus asa, tapi saya tertanya-tanya, terkejut, terpegun, merasa heran macam mana seusia saya sudah tua akan mendapatkan zuriyah. Di sini kadang-kadang pembicaraan orang mempunyai makna yang berlawanan. Kadang-kadang ayat dan bahasa itu difahami keliru. Bukan ayatnya yang keliru, bukan kata-katanya yang keliru, pemahamannya yang keliru. Oleh sebab itu kata syair mengatakan, wa kam min qailin qawlan sahih wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu al-fahmus saqimu. Berapa banyak kata-kata itu betul tapi diaibkan atau disalahkan disebabkan pemahaman yang salah. Kata-katanya betul tapi disalahkan. Apa puncanya? Pemahamannya yang salah. Jadi dalam hal ini antara kata-kata dan pemahaman itu dua hal yang berbeza. Kita tidak boleh atau tidak punya otoriti untuk menjadikan pemahaman kita itulah yang ada pada maksud pada kata. Kalau yang berkata itu bukan Tuhan punya badan. Kalau yang berkata Tuhan, yang berkata Nabi, siapa yang lebih tahu maksudnya kata-kata itu? Ya Tuhan punya kata. Lalu kita macam mana? Kita berusaha untuk memahami maksud daripada kata-kata itu. Itu yang namanya tafsir. Itu yang namanya takwil. Tapi bila pemahaman kita dinaik taraf dengan mengatakan itulah maksud Allah Subhanahu wa taala, kita tak punya otoriti untuk berbuat begitu. Oleh sebab itu ulama ketika berbeza pandangan satu dengan yang lain, mereka saling menerima sebab yang mereka jadikan ukuran itu, ini pemahaman saya dan itu pemahaman kamu. Tapi bila akan berlaku perselisihan, bila dijadikan pemahamannya itulah satu-satunya maksud pada ayat atau pada hadis, maka yang lain yang berbeza pemahaman akan ditolak tepi. Paham dong? Ini perbezaan antara ayat kata dengan pemahaman terhadap ayat atau kata. Olehada kata Imam Syafi'i mengatakan fahmi atau pendapat saya ra'yi shawab yahtamilul khata' wa ra'yu ghairi khata' yahtamilus shawab. Pendapat saya adalah saya rasa itu adalah yang betul dan pendapat orang lain adalah salah. Tapi orang lain pendapat saya adalah betul menurut saya tapi mungkin ia salah menurut orang lain. Pendapat orang lain itu salah menurut saya, tapi mungkin dia betul. Jadi tidak boleh ada mengeksploitasi dalam pemahaman saya yang paling betul. Tidak ada begitu. Oleh sebab itu perbezaan adalah wajar, yang tidak wajar adalah kalau bergaduh di dalam berbeza. Permasalahannya adalah kalau orang berbeza pendapat, dua-duanya orang yang pakar, orang-orang yang alim, tak ada masalah.
Tapi yang problem adalah orang yang tak tahu, tak belajar, dunianya dalam Facebook dan TikTok, dia nak jadi macam mujtahid. Terus dia kondem sana, kondem situ, seakan-akan dia jadi mahkamah akhirat. Oleh hada, hendaklah kita mengetahui batasan cara menilai tentang pemahaman itu sendiri. Hendaklah berhati-hati supaya tidak keliru. Ini hatta malaikat pun, malaikat mengatakan kepada Nabi Ibrahim, kamu jangan putus asa. Kata Nabi Ibrahim, saya bukan putus asa, ta'ajjub atas apa yang berlaku kepada dirinya. Qalu basyarnaka bil haqqi wa fala takun minal qanitin qalu may yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun. Demikian kata-kata Nabi Ibrahim alaihissalam yang memberitahukan saya tidak berputus asa. Ingin memberitahukan bahwasanya jangan sekali-kali kita sebagai hamba Allah punya sifat putus asa. Apapun yang dilalui dalam kita punya kehidupan. Dokter kata cancer tak boleh sembuh. Dokter kata 6 bulan paling lama. Dokter kata tak ada ubat. Bos kata tak ada ruang kepada kamu untuk sambung kerja. Majikan kata kamu begini, kamu begitu. Jangan sekali-kali putus asa dengan apa yang dikata oleh manusia. Kita ada Tuhan yang menciptakan manusia. Dokter tak boleh sembuh, bukan berarti dokter tak boleh menjamin kesembuhan, bukan bermakna kesembuhan tertutup hanya dengan keyakinan ataupun kata-kata dan kesimpulannya dokter. Dokter manusia adalah punya ilmu sebatas yang Allah kasih. Tapi dokter tidak boleh melebihi daripada batasan ilmu yang tidak dimiliki olehnya. Ya betul, mungkin kata-kata dokter itu betul menurut apa yang sudah dikaji dan dipelajari oleh dokter. Kita tak boleh, dokter tak boleh pegang nih. Ini dokter semuanya tak betul semuanya. Mana boleh tak betul. Bukan nak menyalahkan dokter, tetapi ingin memberitahukan batasan ilmu yang ada pada dokter. Dokter itu pun kalau ditanya, adakah ilmu kamu itu keputusan ini daripada Tuhan? Kok dia tak akan mengatakan daripada Tuhan, itu daripada ilmu sains. Dan dengan demikian kita hormat kepada ilmu sesiapa yang punya ilmu, tapi tidaklah ilmu dibatasi kepada golongan tersebut. Faham tom? Wallahu ta'ala alam. Walihada dalam hidup ini perlu ada dua. Yang pertama rasa takut, yang kedua rasa berharap. Ini dua sayap dalam hidup untuk keseimbangan. Orang yang hidupnya takut sahaja, maka dia tak punya harapan. Kalau dia tak punya harapan, maka hidupnya akan menjadi susah. Kalau orang punya harapan sahaja, tak ada rasa takut, dia melampau. Sehingga tindakannya ghulu, melampaui batas. Dengan berpandukan harapan. Tapi kalau dia punya rasa takut dan harapan, dia tekan break untuk tidak melampau pada takut dan tidak melampau pada harapan. Bila dia berada dalam perasaan takut yang melampau, dia ingat adanya harapan. Bila dia punya harapan yang melampau, dia akan ingat pada perasaan takut. Dengan begitu baru seimbang. Oleh hada kata baginda Rasulullah SAW, tidak terkumpul dua hal, rasa takut dan rasa berharap, kecuali Allah akan amankan dia daripada apa yang ia takutkan, dan Allah akan berikan kepada dia akan apa yang ia harapkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita rasa takut dan rasa berharap, sehingga dengan rasa takut Allah lindungi kita daripada apa yang kita takutkan. Dengan rasa berharap Allah akan penuhi apa yang kita harapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ahlan wa sahlan bi Dr. Jamal Faruq, pensyarah daripada Al Azhar University. Ahlan wa sahlan.